Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pizza 12 na bulan sa Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo. Diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Gobernador Lacson ginpangunahan ang pagtanom sang isa kagatos ka mga endemic nga kahoy sa Panad. Vice Mayor Pamilyaran nag-apila sa publiko hindi pag-i-discriminate ang mga nagatrabaho sa BPO. Lalaki pilason matapos ginlutang sang senior citizen sa Banwa sang Calatrava. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni Philippine College of Physicians President Dr. Mario Panaligan nga ang kadamuon sang COVID-19 nga kaso nga ma-report sa Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw ang posible magdangat sa 7,000 nga kaso kada adlaw. Suno kay Panaligan, ang backlogs kag incubation period sa COVID-19 ang nagaepekto sa trend sang total number of cases. Ginimo ini nga pahayag ni Panaligan matapos gipahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga kadamuon sang COVID-19 nga kaso ang nagdubo bangod sa implementasyon sang MACQ. Paabuton pa, suno kay Panaligan, ang mas madamo pa nga kaso ang ma-record. Dugang ni Panaligan, magadangat pa sang sinimana antes makitaan ang epekto sang MACQ. Samtang, nanawagan naman sang closer coordination si Panaligan sa mga ahensya sang gobyerno matapos bila ka mga instruction sa Department of Health ang wala gilayon ginasunod sa mga lokal nga gobyerno. Ini nga pananawan para sa akon delikado. Ini nga pananawan hindi maayo. Bangod kung maglambot sa kamatuuran nga magsaka pagid ang mga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas, delikado hindi lang sa ikaayong lawas sang mga Pinoy dala sa pating ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Sigurado kung magpadayon ini mabad-an ang kaban sang gobyerno pagkatapos sang among pandemya. Among na ginasiling naton nga porte nga gutom ang mabatyagan sang bugos nga Pilipinas. Bangod, ubos na ang kwarta, loan dire, loan dito. Ang income sang pungsod Pilipinas, husto lang ibayad sa ginloan, agod lang mahatagan sang hindi man permanente nga bulig ang mga Pinoy sa pungsod Pilipinas. So, ang katapusan nga dangpa naton, amo na gid lang ang pagtangla sa langit kag magpangamuyo nga kabay pa. Matapos na ining makalalaton, hindi makita nga kaaway ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Uy, sa panahon sang pandemya, krisis global nga nagakatabo subong sa aton pungsod, masyado kabudlay sang pagpangabuhi naton. Labi na konpigado ang
panubason sa aton mga plantadores. Isa sa makabulig amo ang pag sang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalik.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang aton panahon? Maululanon kagabi? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang sitwasyon sa dakbanwa sang Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol karon nga kaagahon. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin! Good morning sa Action Fred. Sa aton pinalangga ka mga tagpalamati ang sitwasyon sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod masyado pa katawhay. And ti pila ka mga backup stations ang aton sininga nakadtuan. Di damo sa gihapon Action Fred ang mga curfew violators bala. Subungaga mapati ka sa station number 2. Damo sila 30. Damo gyapon tigaulo no? Damo gyapon Action Fred. Kung si Police Captain Armelin Vargas pa ang paghahambalon ng hepe sa Police Station number 8, amuli ang balatian nga TV, tig-abagol. Mga... Sa bagay, wala man bagol nga humok eh. Ugali man. Huwag kita bagol nga humok mo. Katanan, tiga ugali kaya ti subong sini Action Friend. Pati ka 19 sa ila, sining mga nagkaladakpan sa idalom sang Police Station number 2. Ang wala nagasuksok sang face mask. While on the rest of it, nagkaladakpan Action Friend, tanan puro curfew violator para sa kilid sang Police Station number 2 nga temporaryo. Dira sila ginapatulog, ang ibang gapungko, pero gina-observe man ang ilang social distancing. May taga-barangay 2, may barangay 3, Yara man Action Fred barangay 17 nga nalabayan sang patrol sa idalom sang police station number 2 ang ara gihapon Action Fred, no? At the same time, si station number 1 namuman, station number 4 ara man sa gihapon Action Fred nga nagkala. Action Alvin? Yes, sir. Kakita ka sang gapangakot basura? Subong nga aga Action Fred, so far, honestly, wala ko sa may nakitaan nga nagahakot sang basura. Ano gani kayang dito sa Patria Village, ang mga pumuluyo, to gareklamo doon na nimaho na sila? Daw wala ko na makita dito ang IPM, lagi gapangakot. Di daw na nimaho na sila sang basura. Puluhon ta sila karon Action Fred, kung makitaan ta sila along downtown area. Kung normally, mga around 5:30, 35,
nag-tiner na sila sa downtown area pero lantaon action Fred no akon mo na iyang may pila ka mga subdivisions naman gali no naka-experience ni ang area man gali action Fred nagligad to kay may nagpabalo sa aton via text may area man sa barangay Granada may area man action Fred sa area sang Takuling nga kisan di malabyan man sang IPM muling ang problema truck sang basura. Ay, Ang kay kita ang ginadisturbo nila ho. Barangay Mansilingan, ga-text tanan. Nya daw hindi nakitaod ang IPM ko no, ga panimaho na sila. ano lain lang gid action Fred no? Basin pila ka mga barangay mahambalan-balan na barangay smell. Hindi na smile, kundi ka smell na kapanimaho sang basura. So attention no, IPM sa himuon man nilang ilang mga obligasyon sa mga subdivisions. Action Fred, lumluman mo to mga nagliliga damo sa mga tao temprano pa muli nga oras bla ang linya sang mga pumuluyo nagahulat sa OPD department sa pagbukas bala sa OPD department sang kilid sang regional hospital di sang liga to laba pila o kun lang linya subong ya way kalagid sa may makita nga linya Action Fred no Hindi pabalo mas lang dit lang magbaton. Correct Action Fred nang kay ang outpatient department sang Corazon Locsin wala gid ka baton nag kaga temporaryo nga sarado umpisa sang considering ba lang may mga pila ka mga personnel Nakadamo sa naglaigo sa COVID-19. yes may pila na ka naglaigo may pilang positive pila ang ginapaidalon pa sa swab test ang iban gina-quarantine na Action Fred yaman madumduman ta mga previous to damo gid nga pila pero karon bisan sa may dalan sang Lacson sa kilid sang regional hospital wala gid sang pila Action Fred no so, kung i-consider ta nga masyado pakatawhay ang palibot sang syudad and at the same time Action Fred may although may pipila ka mga homeless makabig tablang homeless na nagatulog sa kilid gid lamang sang dalan partikular nagligad to temprano pa kung malaba ang pila pero subong may nakita ta kagina to isa ka persona dito lang natulog sa kilid mismo no sa regional hospital pero hindi siya makabig nga homeless kay pag tulog niya gani Action Fred sa way pa na siya bayo bla nan isa pa na ang nakita naton and ang sang nasiling tanabla Action Fred ang curfew violators balik kita sa mga kapulisan I think 200 pesos no ang multa kung nadakpan nga wala o kung na temprano nadakpan sa curfew while ang ibang Action Fred ang kay Taba Julinggo bala sang grupo ang task force disiplina madamo man sang nagkaladakpan kung adlaw man nga nagalagaw sila sa pila ka mga lugar sa syudad sang Bacolod particular na public places hindi lang na ang ginagawa nila ginadakop nila nga wala sang face mask kundi ginadakop man nila ang wala nag-observe sang social distancing. So mali Action Fred ang pila ka mga observation karon sang patrol nga nalabayan man kutob sa nalabayan sang patrol sa siling aga. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal nga puno sang yerba kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. Ang aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Diamak nga reklamo ano ga makita ko kung kaisa kagahon tungang gabi gabiyahe man ang IPM nga asmong kadamo reklamo nga wala gid mapanghakot ang ilang mga basura. Ano man tabo nakalabag daw ng salakyan sang IPM. Aba dapat iklaro nila ini kay kita iyang gabaton reklamo niho. Kadamo sa mga reklamo nga wala gid mahakot ang ilang mga basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Oy, may libre nga medical check
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ng mga ini. This time. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 na diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson ginpangunahan ang pagtanom sang isa kagatos ka mga endemic nga kahoy sa Panad. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagpanguna si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pagpananom sang mga isa kagatos ka mga endemic nga kahoy sa Panaad Park kasurad sa nga Bacolod. Ining aktibidad ang kadungan man sa paglansar sang Panaad Greening Program sang Provincial Environment Management Office o kon PEMO. Maduluman nga ginpalayag sang gobernador nga isa sang iya sining tinguan amo ang pagkapatahom sang palibot sang Panaad. Papasanyog ang landscape kag carbon absorption capacity sang among nga parke. Ang Negros Occidental pagi sa PEMO Comadoduman ang isa sa mga awardee sang Seal of Good Environmental Governance kag baganihan sang Dunang Mangad. Magluwas sa pagpananom, ginusisa man sang gobernador ang PDRRM Emergency Operation Center nga nahamtang sa Panaad. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Mabalik kami. Dugang nga mga issue, dugang nga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Uy, kapi-kapi kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee. Sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Sa panahon sang pandemya, krisis global, kabudlay sang pagsinalayo sang aton pangabuhi. Labi na kon wala kita sinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sang manubo nga patubas. Kag sang pila ka mga pag-antos, pila ka tuig na, manubo pang baklanay. Isa sa makabulig sa aton amo ang paggamit sang Unique Complete Fertilizer. Bangod ginapataas sini ang aton patubas. Paano? Gamit kamo 2 ka bag sang Unique Complete Fertilizer sa first dose kada ektarya opde sa 1 ka bag sang urea. Gipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluak second dose sang 2 ka Unique Complete kag 1 ka sulfato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang Unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic nga duta.
Ang Unique Complete Fertilizer, mabakal sa Gold Star Trading, Lacson, Payaw, Kabangkalan, kag sa inyo suki nga agricultural store. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang. Kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Baw, wala kwarta. Sino nagsiling? Si Presidente Rodrigo Duterte. Panawagan sa mga doktor nga, mas palawigon ang lockdown. Luyag man ni Presidente Rodrigo Duterte kuno nga mas malaba ang lockdown agud matabna ang COVID-19. Hindi iya mahimo bangod ang gobyerno na ubusan sang pundo. Di niya kabudlay. Grabe nga gastuhanay. Sabat sang problema sang Pinoy sa pandemic subong. Kay may mga ara panawagan, pila ka mga doktor nga dapat paluigon isa ka bulan ang lockdown. Pero siling sang presidente, hindi ko ina mahimo, luyag ko man, hindi ko mahimo nga aman, bangod wala na kwarta. Amuning sabat ni Presidente Rodrigo Duterte sa panawagan nga palawig-lawigon ang lockdown bagod nagasaka kag nagasaka pagid ang kadamuon kag ginigo sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. This time check is brought to you by Nugyan para sa aton mga utod kung may kapan ka nga bukol sa lawas, abyan tunawa dayon. Pagi sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. Standby anay. Yari na ang Lotto Result. Balik kita sa resulta sang Loto. Tatlo ang bula kagabi. Una kita 6-4-2. Ang jackpot 36 milyones 178,449 ang resulta in any order. 10, 34, 16, 12, 24, 20. Resulta sang 6-4-2, 10, 34, 16, 12, 24 kag 20. Sa ilo kita 649, ang jackpot 38 milyones 857,873. Resulta in any order 33, 9, 12, 34, 10, 8. Resulta sang 649 33, 9, 12, 34, 10 kag 8. 658 ba? Dako-dako ang jackpot. 306 milyones 851,359. Resulta in any order 6, 2, 49, 40, 33, 23. Resulta sang 658 size 2, 49, 40, 33 kag 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:32 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall. Vice Mayor Pamilyaran nagapila sa publiko hindi pag-i-discriminate ang mga nagatrabaho sa BPO. Balita City Hall. Detalye upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Mayor Action Fred, nagapilar si Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran sa publiko nga hindi pag-discriminate ang mga nagatrabaho sa call center company o kon BPO. Ini matapos Action Fred nga nakabaton sang report ang BC Alcalde nga mayara sa mga call center agent nga nagatrabaho sa Bacolod City pero nagapauli Action Fred sa ilang banwa o kon syudad diri sa Negros Occidental kag ginaligar gina-discriminate Action Fred. Ini matapos nga nagwa ang balita nga mayara sang BPO employee nga nagtaliwan diri sa mga syudad kag mayara man sang pila ka mga empleyado nga positibo sa COVID-19. Ginakilala Action Fred ni Familiaran ang BPO industry nga isa sa mga nagabulig para sa ekonomiya sa Bacolod City. Nagpanugyan si Familiaran sa mga call center agent nga maka-eksperyensya sang bullying o discrimination Action Fred nga magpablatter bangod handa manini nga magbulig sa pagpangita sa abogado kag pag-file sang kaso. Ginpahayag man sang BC Alcalde nga damlag lang nagsapol si Mayor Bing Lonadia sa mga tiglawas sang BPO diri sa may Bacolod kag dito Action Fred nahibaluan nga ang kada kompanya ang mayara sang kaugalingon nga doktor o kon nurse nga among naga-monitor sila sini nga mga empleyado. Ginpahayag man sa BC Alcalde nga compliant ang mga BPO company sa syudad sa mga health protocol nga ginapatuman pero nagpanugyan nga ini dapat magkumpiyansa bangod hindi man mapaktan ang COVID-19. Ang appeal ko is that hindi ka sila pag-discriminate. Yes. May computer, may aral kita law to follow. Anti-discrimination law. Please, hindi ka sila pag-discriminate. Kaya ma-collapse yung aton ekonomiya. Nabatian sa Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran. Hindi gate magkalipat nga magbakal kag mag-inom sang ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Lutang sang senior citizen sa Banwasang Calatrava. Detalye sini. Upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May ngag-aksyon na Fred ginluthang sang isa ka senior citizen ang 29 anyos nga lalaki sa sitio Agning Barangay Cruz sa Banwasang Calatrava tinaliktan niya adlaw. Biktima gin kilala diri sa kay Robert Bures samtang ang suspitsado gin kilala naman kay Rogelio Alpiche, 54 anyos na nagapuyo sa mga barangay. Sa pag-imbestigar sang Calatrava PNP, galakat malang sa dalan ning biktima upod ang utod niya kag ginluthang sa suspitsado gamit ang wala panibalaan nga armas luthang. Nga karon na paday niya ginabulong sa San Carlos City Hospital. Pangimo ng unang rason karon nga ginaimbestigahan sang kapulisan base sa information nga nakuha nila. Ang suspitsado na dakpan action Fred kag preso naman sa sinimateryon sa custodial facility sang Calatrava PNP. Irang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita o na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Napamati ang namon ginasandigan
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga Standard Time, las 5:50 na, Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 98 tanan ka mga curfew violators ang na-record sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Ang may pinakamadamo o kung nagpanguna ang Police Station number 3 nga may 30, samtang ang Police Station number 9 naman ang may pinakajutay, duhagid lamang ang nagkaladakpan sa curfew violators.
Pero sa police station number 9, ang mga kapulisan nagdakop o nag-aresto sa top 8 most wanted sa city level diri siyudad sa Bacolod ang suspect king kilala kay Roberto Tongha, 39 anyos, kag nagapuyo ni siya sa Purok San Roque, Barangay Tangob, diri sa siyudad sa Bacolod. Suro diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana, si Tongha Action Pred ang nadakpan kahapon sa Purok Tuburan, Barangay Malingin sa siyudad sang Bago matapos nga nagpanago. Suro pagida diri kay Police Lieutenant Pastrana nga ini siya ang gindiserbihan man sang mandamiento de aresto sa mga kapulisan led by Police Staff Sergeant Antonieto Iwarata. Pagi man sa warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos o kon rape. Di ng warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Ray Alan Drilon sang Branch 41 kag wala sang piyansa batok sa suspect. Ang suspect karon ang detenido sa custodial facility sa station number 9. Balita kaga report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nagapab sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin... Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!